Hɔmɔwɔ ada saŋŋ. Tamɔ ni ole lɛ, enɛ eji blema hesaamɔi ni tsutsu lɛ wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi feɔ. Wɔmiikai blema nibii ejaakɛ wɔkɛ wɔkusum ko ni etsɔ eko lɛ, esa ni onyɛ okai bɔ ni afee ni bii komɛi ni miiba nɔ amɛnyɛ amɛkase. Nɔ ni onaa nɛɛ, wɔ blema yei ahesaamɔi, wɔnyɛmɛi amɛhesaamɔi ji enɛ. Nibii pii yɛ mli. wɔfeɔ ni wɔshɛ afi eye, afi eye. Wɔshɛ afi eye. Eyɛ fɛo. Eyɛ fɛo, wɔshɛ afi eye. Wɔmiibɔle maŋ fɛɛ. Wɔmiibɔle maŋ fɛɛ. Wɔmiibɔle maŋ fɛɛ. Odolomasi bii yɛ mli. Wɔ blema hesaamɔ yɛ mli. wɔmiida nyɛ shi. Wɔle akɛ ni wɔje shishi nɛɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, ebaada fe nɛkɛ. Wɔyɛ odugbɛi komɛi yɛ wɔteŋ kɛha tsofa gbohii ni mɛi kɔlɔ. Doctors yɛ wɔteŋ ni wɔmiitao wɔkɛ nyɛ agba sane fioo. Agbɛnɛ hu lɛ, afee nɔ ko ni efee nine lɛ, jeee akɛ tsofa pɛ, shi nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, ni efeɔ nine, kɛ be ni aŋma akɛ aloo be ni atsɔɔ bo akɛ nuu tsofa nɛkɛ loo nɛkɛ, ni ofeɔ fe nine lɛ, wɔtsɛɔ lɛ drug abuse, ni ji ofite tsofa. Wɔmiikpa fai jogbaŋŋ, tamɔ ni mikɛɛ jeee tsofa pɛ, shi niyenii ni wɔyɛ shia agbɛnɛ kɛ baji komɛi ni wɔfutuɔ, ni oba eko ŋgbɔ naa, ni abaafutu bo fioo aba akɛ oo, nuu lɛ leebi shwane gbɛkɛ. Kɛkɛ be ni obaale shi agbɛnɛ onu lɛ maŋkɛ hu. Be ni obaale shi onu lɛ leebi kɛ shwane teŋ hu onu. Wɔmiikpa fai jogbaŋŋ. Nakai nɔŋŋ agbɛnɛ baji ni ji wii kɛ nɛkɛ tsofai nɛɛ fɛɛ ni wɔmiikpa fai. Ofainɛ wɔmiikpa fai jogbaŋŋ. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ aha wɔ tsofa aloo wii kɛ nibii nɛɛ fɛɛ nɛɛ, ni efiteɔ gbɔmɔ adesa. Nakai nɔŋŋ ehaa ni ojwɛŋmɔ ejɔɔ. Nakai nɔŋŋ lɛ hu efiteɔ onitsumɔ mli. Agbɛnɛ lɛ hu efiteɔ oshia. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni kɛjɛ afi nɛɛ kɛyaa, wɔkaye afi lɛ kɛkɛ. Shi wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ nɛkɛ nibii ni ehiii nɛɛ fɛɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔjie wɔsateŋ. Miwie pii, ni wiemɔ afee kuku lɛ. Migbɛi ji Nɔ Adumua Samuel, mijɛ Nudum We, nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Kɛ wɔfɛɛ wɔgbe kome. Yoo, minyɛmimɛi. Mɔ fɛɛ mɔ ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Bɔ ni esa ni wɔfee yɛ wɔkpɔma nɛɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ efee. Wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ ni wɔye afi lɛ. Ni afee nibii sɔlemɔ srɔtoi babaoo yɛ mli. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, occasion nɛɛ ni wɔkɛwo mli nɛɛ, ebɛ wɔkusum gbɛjianɔtoo mli. Shi moŋ lɛ, afi fɛɛ afi lɛ, kɛ otee he komɛi, akɛ nibii babaoo woɔ afi lɛ gbɛjianɔtoo mli, koni eha ni maŋ mli aŋɔɔ, ni maŋ mli asɔ. No hewɔ, ŋmɛnɛ, oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛsɔɔ nɛkɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ esa ni awo adesa yɛ maŋ mli. Mɔ fɛɛ mɔ awo adesa koni wɔkabɔle shi. Kɛ wɔbɔle shi aahu ni wɔshɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakpe ni wɔ fɛɛ wɔwo wɔhe fioo. Efee akɛ adesa nɛɛ, be ni wɔdara ko lɛ, wɔhiimeji ni kɛ obaato hiɛ, hiimeji ni woɔ nɛkɛ adesa, mɛi ni daramɔ eshɛ amɛnɔ fioo, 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 fioo. Adesa, ewa adesa yɛ gbɛmɛi srɔtoi babaoo amli. Nyɛmaanu akɛ shi, misumɔɔ woo waa diɛŋtsɛ. Kɛ owo, ni ota lɔle mli, ni o-drive, ni oya he ko, ni samɔ jɔ ohe lɛ, ebɛ lɛ akɛ shi o-lose o-zip. O-lose o-zip. Ni ojie opoto, dani okpa kooloo lɛ mli. Kɛ owo nɔ nɛkɛ nɔŋŋ, no kpa mli nɛkɛ nɔŋŋ, away back, away back. No hewɔ, adesa ni, obaana akɛ, adesa, mɛi ni dara, ona ni, mɛi ni dara ni, daramɔ ta amɛhe fioo lɛ, amɛfɔ woo lɛ. Ni obaana akɛ shi, obaanyɛ omɔ bi po kɛ omi po kɛ, kɛtsɔ maŋ teŋ kɛ afɔ naa lɛ. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ woɔ mli. Ona, wɔteŋ mɛi komɛi ni wɔhiɛ jɔɔ, wɔmɔmɔ mɛi komɛi kɛwoɔ mli kɛtsɔ maŋ teŋ kɛyaa. Ona nii, no hewɔ adesa ehi. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ, hii kɛ yei fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ akpɛ eko, koni nyɛwo. Wɔsɛɛ afi lɛ, ni wɔsɔle lɛ, wɔkpa Nyɔŋmɔ fai. Ni eba ni ena wɔ, nɔ ni wɔfee nɛɛ, obaafee babaoo, adesa ŋmɛnɛ ŋkɛ ekome, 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 ekome 30 ba maŋ nɛɛ mli. Kɛ atswa mli, atswa kpe, miitao adesa ee, miitao adesa ee, miitao. Yɛ mli, onukpa ko yɛ mli, gbekɛ ko yɛ mli. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkɛ bulɛ aha mɔ fɛɛ mɔ ni nyiɛ ohiɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni nyiɛ ohiɛ. Wɔkɛ bulɛ aha wɔ fɛɛ wɔhe. Kɛ gbekɛ fee nɔ ko ni onukpa na ni ehiii, ekpa lɛ fai. Kɛ onukpa ko hu fee gbekɛ ko nɔ ko ni ehiii, onukpa lɛ hu yɛ gbɛ ni efeɔ mɛni? Ekpa gbekɛ fai. Shi nɔ ni pɛ ni yɔɔ jɛi ni pɛ tɛ ni egba wɔnaa fɛɛ ji akɛ abuuu onukpa fɔ aha gbekɛ. Ni papa nuu ko bu abɛ ko ni ekɛɛ, amfra eyiteŋ ewo muji. Kɛ onukpa tɔ, awie yɛ maŋ jaa mli. Shi nɔ ni pɛ ni akɛɔ ji, atsɛɔ gbekɛ awoɔ tsu lɛ mli, ni atsɔseɔ lɛ kɛ wiemɔ ni ŋɔɔ. Kɛkɛ enu shishi yɛ tsu mli. Shi kɛ akɛɛ onukpa etɔ yɛ maŋ jaa nɔ, gbekɛ ebuuu onukpa. Yoo, nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, gbekɛ kpa onukpa fai, onukpa hu kpa gbekɛ fai. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔhi wala mli. Wɔbaafee singlet kpojee. Yei hu baafee brassiere kpojee. obaafee wɔ floto flo. Obaanyɛ obu mama. Obaalo owo mli. Kɛ oversize hu, bo lomɔ owo mli. Bibioo hu, lomɔ owo mli. Agbɛnɛ macho bii lɛ, wɔ fɛɛ wɔfee mli, wɔwo singlet. Wɔ dress decent. Koni ana be mli ni lesi blɔfo kpako wɔ kpokpaa nɛɛ nɔ. Wɔnyɛmɛi, bue ji nɔ ni amɛtsɔ. Bue ji nɔ ni amɛtsɔ. No bue, gbɛi ni mɛi komɛi kɛha lɛ ji Yehowa da. Yehowa da shishi ji, akɛtsaa ablami. Kɛ ablami sa gbekɛ, akɛwoɔ nu mli ni akɛjuɔ lɛ, no nyɛ blɔ, oblayei, wɔmiikpa nyɛ fai. Wɔkutsei amli lɛ, ehiii, fɛɛ tso kika.